Qué bueno, amigos y amigas del canal Wiljus, Canciones y Relatos. Escuchemos la naturaleza. Hoy es un día soleado en los llanos. Ha parado un poco el invierno. Mire, nuestro perro, que es de un vecino, tranquilo. Y escuchemos la naturaleza tan linda. Música armónica. Eso es todo, amigos. Un saludo. Chao. Un abrazo grande. Tengan una feliz semana. Chao, chao.